Dans mon quotidien, malgré ceux qui m'entouraient, je me sentais seule. Seule intérieurement. Alors, un matin, à la pointe de l'aube, je me suis dit que, quitte à me sentir seule, autant l'être vraiment. Je suis partie. La seule chose qui m'animait ce jour-là, la seule chose que je me sentais capable de faire, c'était fuir. J'ai toujours eu l'impression de ne pas faire partie du même monde que les autres. J'étais rêveuse, isolée et réservée. Et je pense avant tout que ces traits de ma personnalité étaient un moyen de me déconnecter des autres de mon espèce que je ne comprenais pas. Plus sensible j'étais, plus ancrée je me sentais, des humains j'étais écœurée. Et tout cela m'éloignait imperceptiblement de la vie des autres, avec qui j'avais cette impression d'être anormale. Marcher, c'est la première chose que j'ai faite. L'effort minimisait mes pensées et m'invitait à tenir la main du moment présent. Ainsi, je me cachais derrière un voile, derrière l'illusion que ces sentiments n'étaient liés à rien de plus profond. Juste vide, vide comme une coquille, sans raison j'étais habitée d'émotions. Voilà ce que je me disais. Je refoulais l'idée que mon problème, c'était que j'avais peur. Peur qu'un vent inattendu vienne soulever un coin de la toile, découvrant réellement le paysage qui me composait dans toutes ses ombres et ses lumières. Alors j'ai fait mine de ne pas remarquer les traces que mes pas laissaient derrière moi, et je me suis contentée d'avancer droit devant, sans un regard en arrière.
Tout ce que je souhaitais durant ces longues heures d'isolement, c'était rompre le silence, m'évader de ma propre conscience. Je m'étais paré, au fil des années, de l'utopie qu'en moi tout était stable, mais ce n'était en réalité qu'une fallacieuse certitude. J'ai exploré le monde dans l'attente d'une réponse à mes tourments, mais jamais il ne m'est parvenu. Seul le silence de la nature m'entourait. J'étais perdu. La solitude avait un arrière-goût, une amertume qui prit bientôt un nom.
La nostalgie avait fait son entrée et je regardais avec les yeux de quelqu'un dont l'insouciance était partie il y a fort longtemps ces images de ma jeunesse. J'avais appris en grandissant qu'aucune vie ne peut être idyllique. Pourtant, il ne me restait de ces moments-là qu'une saveur merveilleusement innocente de mes premières années sur Terre. Je m'allongeais souvent et prenais le temps de regarder ce qui se passait au-dessus de ma tête. Le jour, le ciel, bleu, gris, le soleil, la nuit, la lune et ses étoiles. Je me rendais alors compte de l'immensité de l'univers. Du point de vue des astres et de tout ce qui les entourait, je n'étais rien. J'avais cette impression réconfortante d'être dotée d'un pouvoir d'invisibilité, d'avoir la possibilité de m'effacer, le temps de quelques heures, de ce monde qui m'étouffait par son absurdité. Mais au fil du temps, à force d'observation et de réflexion, je me suis aperçue que comme chaque brin d'herbe autour de moi, j'avais de l'importance. Je me suis alors faite la promesse d'aller mieux. Pendant de longs mois, j'ai écrit, parfois plusieurs heures par jour. Je déversais sur le papier mes angoisses les plus profondes, mes peurs, mes inquiétudes. Je déversais mon trop-plein longtemps refoulé. Le voile s'était levé et j'essayais de nettoyer les couches de crasse qui s'étaient accumulées autour de mon cœur. Mon besoin de solitude perdurait, mais ce n'était plus la même raison qui me poussait à m'y plonger entièrement. Je ne fuyais plus mon ombre, je partais à sa rencontre. Un soir, après une journée particulièrement difficile, je décidai de faire un pas en avant et d'évoluer au travers de cette solitude pour ne plus chercher, même dans la peur, à l'éviter. Je pris quelques morceaux de papier, y inscrivis mes tourments et les brûlai un à un.
Je regardais chaque mot s'envoler dans le ciel avant d'être englouti par la nuit. Trees have vineyards that they feel the air from me. Why may I not go play out in the
before. Barn hand may take you and drown you in the storm. I wanna go and find the little cat. The cat's been found and taken by the rats. Where will the sun be when the sky is black? You will have all night to ponder about that. Ancrer cette décision dans la réalité a été un véritable tournant dans mon cheminement vers la paix profonde à laquelle j'aspirais. J'ai apprécié chaque minute solitaire et je ressentis pour la première fois depuis bien longtemps un sentiment de plénitude. Why may I not stay up with thee? I don't like children. Down by the river, by the boat, where everybody goes to be alone, where you won't see any rising sun. Down to the river we will run. When by the water we J'ai arpenté des kilomètres durant les veines de la terre et ces dérives m'ont amené à sentir son cœur battre contre ma peau. Elle n'avait pas le sang chaud, mais elle m'accueillait avec bonté. Je faisais maintenant partie intégrante de son courant, et comme elle, j'évoluais et visais toujours plus loin, comme si l'une comme l'autre, l'on cherchait quelque chose. Et puis, je me suis demandé si son insatiable besoin de bouger ne l'empêchait pas de s'écouter. Mais peut-être était-ce le contraire. Mes pensées n'ont cessé de courir après quelque chose qu'elle ne voyait pas, dont elle ne savait rien, ni le nom, ni la forme. Épuisée par leur présence, j'étais. Mais il était temps pour elle de ralentir, de laisser place à quelque chose de plus grand. Quelque chose qui porte un nom. Liberté. C'est ainsi, et par le miracle de la vie, qu'au fil des saisons, je me suis sentie de mieux en mieux. Everything you know, everything you know, melts away like snow,
will grow above. Cold black starry night, cold black starry night, makes my day look bright, makes my day look bright. Never comes the day, never comes the day that keeps the night away, keeps the night away. Your eyes look bored, your brows mean. Looking upon your lit up screen. Dans les montagnes, j'ai trouvé la symbiose entre la lumière et les ténèbres. J'ai découvert de nombreux sentiers devant lesquels il fallait choisir. J'ai reculé devant des pierriers, gravi des versants sombres, semés d'embûches et de ronces. J'ai voulu devenir oiseau, pensant que la liberté se trouvait dans ses ailes, alors qu'elle était en moi. Les forêts que j'ai traversées ont été parfois étouffantes, mais elles m'ont aussi donné un souffle d'espérance. Étrangement, c'était en étant seul, sans aucun être de mon espèce pour laquelle j'éprouvais de l'écœurement, que je me suis rendu compte que je ne l'avais jamais été. La nature avait toujours été avec moi, et le vide que je ressentais s'était trouvé plein, car enfin j'avais trouvé la raison même de ma vie sur Terre. Prendre soin des arbres, des animaux, des insectes, les chérir, les aimer, les laisser vivre comme eux nous laissent vivre, avec respect. J'ai vu dans la richesse de la montagne la dualité de l'humain. On peut la regarder sous plein d'angles différents. Elle peut être dure, rocailleuse, mais aussi douce et verdoyante. En fait, je crois que l'on n'est pas si différent d'elle. J'ai eu peur tant de fois quand j'ai vu que derrière le sommet que je venais d'atteindre, il y en avait tant d'autres à gravir. Mais je me suis rendu à l'évidence que là se trouvait la beauté de notre furtive existence. Descendre avec humilité au plus bas, mais savoir que l'on remontera un jour ou l'autre, peu importe la difficulté de l'ascension, peu importe le nombre de pauses qu'il faudra prendre en chemin. J'ai enfin pu ressentir mon esprit s'apaiser, mon corps se relâcher et mon âme s'alléger. J'étais parti, un matin sans destination, sans rien espérer de ce départ. Et pourtant, si j'avais su à quel point il m'apporterait, je suis maintenant revenu, mais je sais qu'une part de moi restera à jamais imprégnée dans les kilomètres que j'avais avalés. C'est ainsi que j'ai pu atteindre un endroit, en moi, où le ciel s'illumine d'étoiles, où la vie vibre de couleurs, de chants, d'air frais et pur. Cela ne veut pas dire qu'il n'y a pas et qu'il n'y aura pas d'orages qui viendront ébranler ce paysage sauvage qui m'appartient. Mais je sais que je peux avoir confiance aux racines des arbres que j'ai plantés et à la vie en moi, qui, quoi qu'il arrive, brillera toujours d'une lumière qui porte un nom. Espérance.
you.